Ég veit að þetta erfiður sjúkdómur fyrir fólk að skilja að ég veit að ég lít út fyrir að vera heilbrigð en málið að núna ég on sko, núna bara adrenalín í gangi og ég get spjallað hérna og ég finn það að ég fer að missa orð núna, ég fer að þreytast talsvert en ég svona kemst í gegnum þetta en málið að ég búin að hvíla mig í marga daga til þess að vera tilbúin í þetta viðtal. For people who don't understand this, what I want to tell them, or what I do tell them when I get the chance to have this conversation, is that it's like waking up every day, and you always feel like you're about to get sick. Always feel like it's the first day of the flu or a bad cold. You never wake up feeling normal. Hjónin Meredith Krikko og Charity Lofthouse Krikko búa í borginni Rochester í New York fylki og þær eru báðar fæddar og uppaldar í Bandaríkjunum. Charity doktor í tónlistarfræðum og starfar sem prófessor við tónlistardeild Hobart William Smith háskólans. Meredith lauk háskólaprófi í trúarbragðafræði og kynjafræði, en eftir útskriftina lá leiðin til Íslands þar sem hún nam læknisfræði við Háskóla Íslands. Sérnám í lyf- og öldrunarlækningum stundaði hún svo við Háskólan í Rochester og hélt síðan aftur til Íslands og vann sem öldrunarlæknir á Akureyri árin 2008 til 2016, en þá flutti hún á ný til Rochester og starfaði þar sem öldrunarlæknir til haustsins 2020. Meredith og Charity kynntust í lok ársins 2016 og giftust sumarið 2018. Þær eiga samtals 3 syni, en 2 þeir eldri eru fluttir að heiman. Meredith og Charity smituðust báðar af kórónuveirunni vorið 2020 og báðar stríða við langvinnar afleiðingar hennar. Ég smitaðist þannig, það var frekar óvenjulegt að ég veit alveg nákvæmlega upp á sko næstu því mínútu sem ég smitaðist að ég var að vinna inn á hjúkrunarheimili og COVID var nýkomin í borgina og fór bara strax í hjúkrunarheimilin og ég vissi það að ég þurfti að hitta sjúklinga á deild þar sem að COVID hafði greinst og þá var ég náttúrulega í svona hlífðarfatnaði eins og þótti í lagi þá, en vitum það náttúrulega, það var aldrei í lagi. Þá var ég með skurðstofugrímu og allt það, en ég man að þegar ég var að hitta þessa 2 sjúklinga sem reyndust seinna að vera með COVID, sem sagt kvöldið, fékk ég að vita að þau voru með COVID. Leið og ég var að skoða þau, þá fann ég loftið hreyfast í kringum skurðstofugrímuna og ég vissi það að það var eitthvað talað um það að COVID væri loftborinn sem að síðar reyndist rétt og ég hugsaði bara á þessum tíma, þá það komið, þá ég bara útsett. 3 dögum seinna var ég úti að hlaupa, þurfti ég að hætta og hringja og láta sækja mig. Það hafði aldrei gerst áður og það var í rauninni fyrsta einkennið. Svo var ég veik og í einangrun í 11 daga og þetta var ekki mikil veikindi, sko. Ég var aldrei með hita, ég var aldrei með andengsli, ég bara var með svona þunga flensu og misti náttúrulega lyktarskyn og bragðskyn. En ég fann það strax að ég var alveg svakalega þreytt
og leið og ég slapp út úr herberginu fann ég það að það var rosalega erfitt að vera upprétt. Bara að standa væri of mikið fyrir mig. Ég fann það bara mjög, það var svona yfirþyrmandi tilfinning. Ég verð að setjast niður. Þetta er það eina sem að dugar. Og svo kom það í ljós næstu vikurnar að ég var bara ekkert að ná mér. Ég var að vinna allan tíman í gegnum síma og í gegnum tölvu, vann mér að segja í gegnum einangrunina og ég bara réð ekki við það. Ég vann alltaf í rúminu og gerði ekkert annað og það kom svo að því að mér versnaði það mikið við það að fara út úr húsi að ég fékk gríðarlega hálsbólgu og hósta og uppgang og bara mikla vanlíðan og það var í rauninni fyrsta skipti sem ég lenti í PEM, post-exertional malaise. Og þá var einmitt mjög sérstakt að því að ég vissi það að ég var ekkert búin að vera útsett fyrir neinni veiru eða nokkru. Þá var ég bara skildi ég ekkert af hverju ég var komin með hálsbólgu og hósta en ég var bara mjög hægt að ná mér að því og þá loksins tók ég ákvörðun 3 mánuðum eftir smitið að ég þurfti að hætta að vinna. Það var í ágúst 2020 og ég hef ekki getað unnið síðan. I had COVID for the first time in May 2020. Which was still pretty early. Here in the US, everything was closed, but early on. And I got sick right after Meredith got sick. And I thought that everything was fine. I felt, like a bad cold for a week, maybe 10 days. And I couldn't smell or taste anything. I made very spicy food, nothing. No smell, no taste. So as the months started passing, the summer months, I realized that the first thing I realized was that my smell wasn't coming back. So it sounds like a small thing, but it's huge. I couldn't smell people or flowers or food. And in fact, I was in Akureyri visiting a friend and she was making tomato sauce. And it was the first thing I smelled in 3 months. I could smell the tomato sauce. And I just realized at that moment, I can smell food for the first time in weeks. And that ended up being about as far as I went. I can smell warm food, but there's a lot of things that I can't smell at all. And that was kind of the beginning of the symptoms I was getting from long COVID. Ég leitaði ekki læknis fyrir en svona 2 mánuðum eftir að ég veiktist. Og þá byrjaði náttúrulega gamanið. Þá var í rauninni ekkert hægt að gera fyrir mig. Það var í rauninni allt sem gerðist voru hlutir sem að ég greindi sjálf. Ég greindi sjálfa mig með POTS sem Postural Orthostatic Tachycardia Syndrome sem þýðir að hjartslátturinn hoppar upp leið og maður uppréttur. Fór til hjartalæknis og það var mjög mikil bið eftir að fá þetta staðfest þó að ég hafi verið, það var hægt að mæla hjá mig hjartsláttartíðnina hvenær sem en það þurfti að gera það á svona sérstöku tæki sem var 6 mánuði bið eftir. Þannig að það var ansi vitlaust. En ég byrjaði sem sagt að fá lyf við þessu sem hjálpaði talsvert en ég fann það að ég var ekki að ná mér. Ég var ekki að
Ég réð ekki við neina líkamshreyfingu. Meðferðin við POTS felst að miklu leyti í því að sem sagt, það að drekka mjög mikið, borða mjög mikið salt og svo eru nokkur lyf sem hægt að nota. En meðferðin felst í því að byrja að hreyfa sig mjög hægt í svona hálfliggjandi stöðu og smám saman styrkja hjartað til þess að hjartað ráði við sem sagt, þessa vitleysu í ósjálfráða taugakerfinu. Og ég réð ekki við það. Ég byrjaði að ganga 1 mínútu mjög hægt, taka mér pásu og 1 mínútu mjög hægt. Og alltaf fékk ég þessa gríðarlega mikla einkennisversnun, sem sagt PEM, og ég byrjaði að spyrja hvort að ég væri kannski með ME-sjúkdóminn, en málið að það var engin læknir hér sem kannaðist við það, eða þeir kannski kannaðist við það en héldu að það væri geðsjúkdómur. Þannig að í hvert skipti sem ég spurði, gæti ég verið með ME, og ef svo þá ætti ég náttúrulega ekki að vera að hreyfa mig. Þá það algjör frábending. Það var mjög merkilegt. Það kom alltaf bara algjör þögn og svo var bara skipt umræðuefni. I ended up getting tired really easily if I was trying to do things, and I developed nerve pain in my fingers and in my feet and in my legs. And so I had never had anything like that. And then even after getting over COVID, I had a cough that came back that I have to take an inhaler for. So it sounds like a kind of random set of symptoms, but between all of them, it meant I couldn't go hiking anymore, I couldn't exercise anymore, I couldn't play sports with my kids anymore, I couldn't smell flowers or people or food, and sometimes I couldn't sleep because of the pain. It's like chemotherapy pain, like cancer treatment pain that would come in my legs or my hands, and then just this cough. And working with doctors over the next few years, I was able to get medicine for the nerve pain and medicine for the cough, but I was never able to fix the fatigue or the limits. So it meant just I couldn't do so many of the things that I'd done before. I couldn't see parts of the world I wanted to see. I couldn't play games or be in activities that I had always enjoyed. So those things really took a back seat. And all of that at the same time that I was trying to go back to work. During COVID, I teach at a college. And during COVID, I was allowed to teach on Zoom. And that was hard. I could only see the little squares of my students. I never met many of them in person. But it meant I could rest between classes. I could lie down between classes. I could take breaks or show a video and take a rest. But when I went back, I had to figure out how I was going to actually do my job and work with my students when I couldn't do any of the other things that I used to be able to do. So I had to figure out how to stay working. Then you add in that I was also taking care of my wife, who has very pronounced, really very bad long COVID. And so working and being a mother and being a wife, all while I was trying to take care of my own illness. And that's been 4 years now of doing that. Það reyndar þannig með bæði long COVID og ME að það eru bara allt of fáar rannsóknir og í rauninni engin samþykkt meðferð og læknar eru svo tregir til þess að skrifa upp á eitthvað til að prófa, jafnvel þó að það sé kannski einhver vísindi bak við það sem að gæti stutt að nota það. Þeir vilja alltaf sjá stúdíur og rannsóknir sem að sýna fram á það og fá læknasamtök til þess að mæla með ákveðinni meðferð.
Þannig að það hefur reynst mjög erfitt fyrir okkur long COVID sjúklinga að fá meðferð eða jafnvel bara prófa eitthvað. Kannski gott að útskýra svolítið tölfræðina bak við long COVID. Nú þekki ég náttúrulega best út frá Bandaríkjunum, en hér það þannig að það sirka 20% af öllum fullorðnum í landinu sem hafa nokkuð tímann verið með long COVID. Margir ná sér en eftir einhverja mánuði, en á þessum tíma 6% af öllum fullorðnum í landinu með long COVID að einhverju leyti. Af þeim sirka 1/4 sem hefur verulega færnisminnkun út frá einkennum. Þannig að get ekki unnið eða get ekki farið í líkamshreyfingu. Þeir sem fá long COVID geta verið þess vegna við hestaheilsu áður eins og ég var, og þeir eru langoftast búnir að vera með mjög létta sýkingu og lítil einkenni í bráðafasanum. Við sem eru með long COVID, það sirka helmingurinn af okkur sem uppfylla skilyrðin fyrir ME-sjúkdóminn. Og þess vegna hefur skipt mjög miklu máli að við vinnum með ME-sjúklingum til þess að reyna að finna út hvað hjálpar okkur. Og cirka 2/3 af öllum með long COVID eru með POTS eða einhvers konar brenglun á sjálfvirka taugakerfinu. Þannig að það allt í einu orðið miklu algengara vandamál heldur en nokkuð tímann áður, og það því miður vandamál sem að fæstir læknar kannast við. Það var síðast í fyrradag sem ég var hjá lækni og útskýrði að ég get ekki farið í ákveðna rannsókn án þess að það sé svæfingarlæknir með, og útskýrði að það út af því að ég með brenglun á sjálfvirka taugakerfinu, og fekk bara, hvað það? Þannig að maður þarf svo mikið í rauninni að kunna meira heldur en læknarnir sem eiga að vera að hjálpa manni. I have had some doctors who've really helped. My main doctor, who helped me figure out how to treat the asthma, how to treat the fatigue when I'm standing up, and get those tests were really helpful. I tried to get help for the nerve pain with a doctor who was very, very unhelpful and didn't have any ideas to offer me, because she was used to seeing nerve pain in only patients who had other kinds of illnesses. And so I had to go back over and over again to my same doctor, my same general doctor, and just say, can you help me? Because I can't work, I can't support my family, I can't just do my day-to-day activities if I don't get help. And so she helped me find medication that helped. So I feel lucky. I had one doctor especially that helped me until she kept trying things with me until I could work. And then on the other side, I had to develop a whole bunch of no's. No building things, no walking places, no doing my hobbies, no doing my fun activities, nothing. I could only do what I had to do every day. And then I had to rest the rest of the time. And I also found when I went to work, people, when they saw me at work, they thought I was better. And it was very challenging to talk to people. And number one, to say, I'm not better, I'm still sick.
but number two, to say I'm still sick, and so I don't want you to stop asking me to be part of groups, asking me to do interesting things, asking me to go be part of a fun conversation. I will feel so sad and so dead inside if I don't get to still have that. And I have to say, don't send me 14 emails in a day. When I get tired, I forget to all the emails you sent. Sometimes I have to leave early. So trying to balance with the people I work with, here are the things I still want to do. I still want to be alive at work. I still want to be creative and do interesting things. And then on this other side, I can't do this, I can't do this, I can't do this, or else I will ruin my health even further and I won't be able to come back to work. Þegar maður skoðar tölfræðina með long COVID, þá eru náttúrulega þeir sem hafa fengið greiningu frá læknum og þeir sem telja sig sjálfa vera með long COVID. En svo fullt af fólki sem er með einkenni sem byrjuðu eftir long COVID og tengja það ekki sérstaklega sjálfir eða eru að leita til lækna og fá ekki, þeir eru ekki spurðir út í COVID-sögu og það svo augljóst þegar maður byrjar að spyrja og skoða þetta. Það kom maður hingað sem skipti glugga í húsinu hjá mér. Og ég var að spjalla við hann sjúkdóminn og hann einmitt sagði, Pittu, en sko alveg síðan ég fékk COVID þá ég svo andstuttur og svona ofboðslega þreyttur. Og ég búin að fara margoft til læknis míns og spyrja þetta. Hann segir mér bara að ég þurfi að leggja af. En ég alveg jafn feitur núna og ég var sko áður en ég fékk COVID. En hann hafði aldrei heyrt þetta fyrirbæri og greinilega ekki læknirinn hans heldur. Og þá sko tala ég ekki einu sinni fólk sem við teljum þetta ekki endilega að vera long COVID, en það samt ljóst að það eru eftirstöðvar af COVID. Það þessi gríðarlegi fjöldi af fólki sem fær hjartaáfall, heilablóðfall, blóðtappa í lungun. Það mjög hækkuð tíðni á þessum sjúkdómum á fyrsta ári eftir COVID-sýkingu. Og þetta sem sagt allt saman að hafa gríðarlega áhrif á hagkerfið, hreinlega. My first hiking trip to the Alps was with Meredith in 2017. And I went to my trainer, I went to the gym and I got a trainer and I said, I need to be able to climb to the top of the mountain. And I worked and worked and worked, and they had a pretend mountain climbing machine. It moved. And he said, oh my gosh, I'm in so much pain, but I know I'm going to be in good shape to hike the mountain. And I hiked the mountain. And now, it's not just sad to think, oh, of course I can't hike a mountain, but yeah, you spend it like money, like energy. Okay, if I do this extra meeting today at work, or, okay, I can't do any of this stuff at work. I have to try and just do a little because I want to be able to go out and watch my son play sports. Or I need to come home and cook more food because Meredith is sick today and really sick. And so I'm the person that all of that's going to fall on. And so rather than think, get more energy, spend energy, get energy, it's always, I have this many bills and only this much money, and it's never enough. So I have to choose. If I don't cook today, I can do this, and I can cook tomorrow if I rest enough. And it changes your whole relationship. Changes your relationships, all of them, to yourself, what you can love doing, how you see yourself and the things you do, other people around you, and then the world, like how you just interact with strangers or how you can sort of be around new people too. It influences all of your relationships. Þessi brenglun á sjálfvirka taugakerfinu er mjög mikill þáttur í mínum sjúkdómi. Það þannig hjá mér að ég náttúrulega með POTS og
þó að POTS fjallar hjarta einkenni, þá er það samt sjúkdómur sem inniheldur mörg önnur einkenni, eins og til dæmis að vera mjög viðkvæmur fyrir kulda og hita. Ég ræð ekki við að vera í umhverfi þar sem minna en svona 18 gráður eða meira en svona 23 gráður. Það alveg ansi erfitt þegar maður að reyna að heimsækja fólk úti eða borða úti til þess að verjast að fá COVID aftur, af því að það loftborin sýking. Þá ræð ég ekki við að hitta fólk eða borða með fólki nema bara nokkra daga á árinu í raun og veru. Þannig að það sem sagt svona hitastigs stjórnun á líkamanum sem ekki í lagi, svitamyndun ekki í lagi. Það þannig hjá mér að vinstri handleggurinn alltaf kaldari en hægri og stundum getur hann verið alveg ískaldur og meira að segja komið bara kuldaverkir í þessum puttum. Á sama tíma engin svitamyndun á þessum handlegg og á hinum handleggnum of mikil svitamyndun. Þannig að það búið að vera til staðar og versnandi síðan ég smitaðist. Svo ég líka með áhrif á augun, að augnlokið vinstra megin sígur alltaf og sjáaldrið vinstra megin minna heldur en hinum megin. Þannig að það alls konar svona skrítin einkenni sem maður myndi ekki alveg trúa í raun og veru nema maður upplifði það sjálfur. Og ég komið með nýjan háþrýsting sem mjög svona óstabíll og breytilegur. Ósjálfráða taugakerfið náttúrulega líka það sem stjórnar meltingunni, þannig að það hefur haft áhrif á meltingu allan tíman og það hefur farið versnandi. Ég með sjúkdóm sem heitir vélindalokakrampi, sem sem sagt þýðir það að ég með miklar kyngingar truflanir og hef tvisvar sinnum lent í því að vera bara illa nærð og búin að leggja mikið af og jafnvel einu sinni réð ekki við að koma niður vökva, þannig að ég þurfti að fá vökva í æð. Og það sjúkdómur sem stafar að því að taugafrumur í vélindanum sjálfu deyja. Og leið og einkennin komin fram og það uppgötvast, sem að reyndar í mínu tilfelli tók 4 meltingarsérfræðinga og 2,5 ár. Leið og það komin fram, þá of seint að gera nokkuð vegna þess að frumurnar eru dauðar. En það haldið að þetta stafi af einhvers konar sjálfsmótefnum, en það ekki vitað í raun og veru. I mean, that's the big story, and I just feel lucky that I've only had one person, one doctor who refused to help me and was really mean about it. I just have the one, and I feel really lucky about that. And I've only had 1 or 2 people at work, the same thing, they've had a sort of problem with it, and telling them more about what I experienced usually helps. So that's good. But it can just make you feel lonely because you have this feeling that you had COVID, you're still sick because of it, you can't do all of these things, and talking about it with other people where you work. You want people to understand, and then also you don't necessarily want
to have to spend your energy on it every day. That's another energy suck. It just takes energy to sit down and go, okay, so this is and I noticed some people around me will say, oh yes, when I got COVID, I still have this problem. If I got COVID, I still have this problem. And so that's good. They can talk to me about it. And then there are other people I noticed, I can see that they maybe have lingering effects of COVID they didn't know about. I just can see at work a little bit, or in other groups that you notice people struggling. And it's in ways that are kind of similar to some of the struggles that I've had to deal with. So it's also, if you read enough, or if you're around enough people and you hear the stories over and over, it's also easy to feel just very, very sad for people. People who either it was so bad that they couldn't keep living, or just people who've lost their jobs, lost their homes here. There's a lot of them. We have a convoluted system to try and get money from the government if you're disabled. It's very, it's got tons of problems, and it's not fair to people. And so you watch or you hear about this, and so sometimes I think about those folks, and I think about my family, and I think about all the costs of COVID and long COVID, and I'm really glad that the people who are talking about this, and the people who are asking questions, and the people who are helping are there, because if there's somebody out there who can hear these stories and it can help them, that they don't feel so alone, that's always good for any illness. But this illness, because people think, oh, this is just, people just get COVID, everybody gets better, we do this, we do that, and so it's not a big deal, then you feel like you're the problem when it's a big deal. It's on you instead of the virus, and it's on you to prove that you have this horrible illness. And so hearing that other people have the same problems, hearing that other people are looking for solutions and help, or trying things, and maybe little by little finding some relief like I did, then you just hope that can help other people. Og þá kannski gott að spjalla svolítið sjálfsónæmissjúkdóma, vegna þess að COVID hefur valdið mikilli aukningu á sjálfsónæmissjúkdómum. Margir telja long COVID í rauninni vera einhvers konar sjálfsónæmissjúkdóm. Það er mjög miklar rannsóknir í gangi það, og meira að segja, í síðustu viku kom út mjög merkilega grein þar sem það var, mótefni voru tekin úr long COVID sjúklingum og sett inn í mýs, og mýsnar fengu sams konar einkenni og sjúklingarnir. Þannig að þeir sem voru með long COVID sem einkenndist mikið af svona miklum útbreiddum verkjum, mýsnar sem fengu mótefni úr þeim voru miklu viðkvæmari fyrir verkjum. Mýsnar sem fengu mótefni úr svona ME típu sjúklingum voru að hreyfa sig miklu minna og þar fram eftir götum. Þannig að, og það meira að segja, þessi grein bara staðfesting á fyrri grein sem kom út fyrir nokkrum mánuðum. Þannig að það vísindin bak við þetta að styrkjast mjög mikið. En þá erum við fyrst og fremst að tala ME-myndina af long COVID, en það margir með long COVID með öðruvísi útlit sem samsvarar meira svona venjulegum sjálfsónæmissjúkdómum. En síðan eru aðrar hugsanlegar orsakir bak við long COVID, og margir sem eru með merki
margar orsakir í raun og veru. Ég á eina vinkonu sem ég kynntist með long COVID í Illinois fylki sem með mastfrumu ofvirkjun sem aftur sjúkdómur sem að fæstir læknar vita nokkuð og kunna ekki að meðhöndla því miður. En þetta þannig að þetta ákveðin frumutegund í ónæmiskerfinu sem bak við ofnæmi að miklu leyti og fólk sem með ofvirkjun á þessum frumum fær oft nýjar tegundir af ofnæmi, fær oft húðútbrot, meltingartruflanir, heilaþoku. Og vinkona mín heppin að hafa fundið sérfræðing sem getur meðhöndlað þetta og hún komin á mjög sterka meðferð til þess að hægja aðeins á mastfrumunum og hefur batnað mjög mikið við það. Svo önnur kenning sem komin upp svo kallaða örsega eða microclots á ensku. Og þetta eitthvað sem teymi í Suður-Afríku fann að hjá fólki með long COVID bæði ofvirkjaðar blóðflögur í blóðinu og líka svona próteinkekkir eða örsegar í blóðinu sem myndast úr próteini sem heitir fíbrín. En þessir kekkir í rauninni bara klumpast saman í háræðunum. Þetta ekki svona venjulegir blóðtappar en virka svolítið eins og svona örtappar í háræðunum. Og það gæti útskýrt af hverju fólk getur ekki hreyft sig nógu mikið. Það sem sagt, blóðið ekki að komast á réttan stað út af því að þessir kekkir að spilla fyrir. It was after the second time that I noticed that I started having some of the brain symptoms that other people talk about. And just little things like getting distracted while I was doing something and then not being able to go back to a task as easily as I could. So yeah, I just started to notice little things and I was very frightened because, I really, there's not just the fact that my job places a really high value on, writing and complex ideas and lots of different kinds of tasks. My students, I want to be able to have really deep conversations with them, all of those things, but also just realizing that I used to be able to keep a to-do list in my head of 8 things or 10 things. And now it's like 4 things or 3 things. And it really scared me to think, is this going to keep getting worse? Are people at work going to notice? I said that I had noticed people at work who used to be very, very, very good with details like I was, having similar struggles. Folks I knew for 8, 10, 15 years having similar struggles. And so I think it's probably very much a part of COVID. But it felt like a piece of COVID I couldn't get a pill for. I couldn't rest enough. I had to really face the idea that it might affect the ways that I think and the work that I'm able to do, even if I do get enough rest. So I'm still trying to figure that out. Luckily, it's not so bad that it keeps me from doing things that I love doing at work, but it's a whole new side of this illness that I didn't know was coming after my second infection with COVID. Ég sjálf svakalega heppin og margoft að undrast yfir því að ég hef ekki fundið fyrir þunglindi eða átt í erfiðleikum við það. Ég hreinlega held að það sé út af því að ég bara svo þreytt að ég hef ekki orku í að vilja meira út úr lífinu.
ég hefði aldrei látið mér detta í hug að ég gæti verið sátt við að liggja í rúminu 20 eða 22 tíma á sólarhring og kannski lesa blöðin í símanum og spila svona imba tölvuspil í símanum, fara kannski út úr húsinu einu sinni í viku í læknisheimsókn. Og það fyllir alveg upp tíman, það ótrúlegt að ég alveg, ég sátt og meira að segja, það stundum of mikið. Mér finnst stundum ég þurfa að fá auka dag til að ná mér af því að það eru bara 5 dagar síðan ég fór út og ég þarf að fara aftur út. En þetta hefur haft, náttúrulega, þetta hefur breytt öllu. Eitt sem mjög erfitt andlega, það náttúrulega svakalega erfitt andlega að hafa mist vinnuna, að fá ekki lengur að sinna gamla fólkinu sem mér þótti svo vænt um. Það mesti missirinn. En svo líka erfitt að konan mín líka með long COVID og í raun og veru undir venjulegum kringumstæðum þá var ég að hugsa um hana. En í staðinn þarf hún að hugsa um mig og maður sér alveg þegar hún of þreytt en ég verri og hún þarf að taka við og auðvitað oft bara pantaði matur, kvöldmat. En mér finnst ég hafa brugðist henni að einhverju leyti, að ég hef ekki getuna til þess að styðja við hana. Erfiðasta upplifunin í þessum sjúkdómi, erfiðasta einkennið, það PEM, Post-Exertional Malaise. Og það, ég held að þetta hafi verið þýtt á íslensku sem örmögnun eftir áreynslu, en mér finnst það að vera miklu meira en örmögnun. Það flestir hér sem vilja kalla þetta einkennaversnun eftir áreynslu. Maður fær skrýtnustu einkenni og í rauninni þýðir það að sama hvað mann langar að gera, að maður þarf að vita það að maður kemur til með að borga fyrir að gera hluti. Ef maður fer út fyrir mörkin en maður veit aldrei hvar mörkin liggja. Það svolítið erfitt að suma dagana ræður maður alveg við að fara til læknis eða þvo upp. Og aðra daga þá bara maður alveg útsleginn eftir það. Og þessi einkennaversnun einkennist að því að hún getur komið strax eftir áreynsluna. En stundum kemur hún ekki fyrr en sólarhring seinna eða 2 sólarhringum seinna. Og þá náttúrulega rosalega erfitt að greina hvað var það sem ég gerði af mér. Það erfitt að læra hvernig maður á að minnka lífið. Maður alltaf að minnka það sem maður getur. En einkennin geta verið alveg ótrúleg. Hjá mér það eins og endurkoma á veirunni. Það sem sagt svona aumir eitlar á hálsinum, hálsbólga, höfuðverkur, magaverkir. Það alveg ótrúlegastu hlutir. Það sem betur fer eru einhverjar rannsóknir sem að svona fá aðeins betur út hvað það sem gæti verið bak við þetta fyrirbæri PEM. Vandamálið að PEM skilst ekki hjá
sem sagt, samkvæmt öllu sem að læknar hafa lært, þá ætti PEM ekki að vera til staðar. Það eiginlega bara alveg út úr hött. Ég hefði aldrei trúað þessu ef ég hefði ekki upplifað það sjálf. En við erum að fá aðeins rannsóknir sem að hjálpa okkur að skilja þetta. Og það var einmitt ein rannsókn sem kom út fyrir 2 árum, þar sem að fólk með long COVID var sett í áreynslupróf. Og það sem var mikið öðruvísi hjá fólki með long COVID var að það var minnkuð súrefnis upptaka í vefina. Sem sagt, það var of mikið súrefni eftir í blóðinu sem að fór aftur úr vefjunum í hjartað. Og það ýmislegt sem gæti útskýrt það. Þessi brenglun á sjálfvirka taugakerfinu gæti verið að verki, þar sem að stjórnun á æðakerfinu, ef að hún ekki í lagi, þá fer blóðið ekki á þau svæði þar sem að þarf að nota súrefni. Þessi kenning microclots eða þessa próteinkekki myndi útskýra þetta mjög vel, að þarna eru þessi kekkir að safnast saman. Það gæti verið að það sé æðaþelsbólga sem veldur því að blóðið flæðir ekki eins og á að gera. Rauðu blóðkornin eru líka ekki, þau eru stífari og aflagast ekki nógu vel til þess að komast í gegnum háræðarnar eins og þau eiga að gera. Og síðast en ekki síst, þá gæti verið að sé eitthvað að hvatberunum sem það sem í frumunum sem að notar súrefni til að búa til orku. En allt þetta eru hluti sem við þurfum bara að rannsaka mikið betur af því að við höfum enga meðferð við þessu eins og önnur skýring á long COVID sem komin mjög mikið staðfesting á eins og alltaf að bætast við. Það það að veiran virðist ennþá vera til staðar í einhverju marki í fólki. Ég fór sjálf í rannsókn sem sýndi fram á veiruleifar í meltingarfærunum hjá mér og aðrir hafa staðfest þetta í mörgum sjúklingum. En eins og komið þá virðist ekki ganga upp að gefa fólki veiruleif til þess að ná sér. Sumir ná sér að einhverju leyti en leið og þau hætta á lífinu þá blossa upp einkennin aftur. Þannig að þetta virðist vera sem að veiran einhvers staðar í felum og ekki í rauninni virk. Þannig að það erfitt að ná henni. Svo endursýktumst við fyrir 1,5 ári og það eitthvað sem við vorum náttúrulega búnar að vera mjög mikið að reyna að passa okkur á að myndi ekki gerast. Vegna þess að flestum versnar talsvert við að sýkjast aftur. Og það gerðist einmitt hjá mér að ég fékk nýtt einkenni sem eyrnasuð og búin að vera með eyrnasuð stanslaust síðan þá. Aldrei 1 mínútu laus við það. Og svo versnaði meltingin mjög mikið og kyngingin og það einmitt leiddi til þess að ég fékk loksins þessa greiningu vélindaloku krampa og á leiðinni í aðgerð til þess að láta laga það og ég veit ekki, kannski hefði þetta ekki þróast svona hratt ef ég hefði ekki veikst aftur. Við erum náttúrulega alltaf í hættu við að sýkjast aftur út af því að einn sonur okkar býr ennþá heima og í skóla og það ekki hægt að komast hjá því að við náttúrulega erum alltaf að deila sama lofti með honum. En annars þurfum við bara að passa okkur mjög mikið og förum aldrei inn í hús án þess að vera með grímu og þetta mjög einangrandi náttúrulega við bæði þreytan og það að þurfa að passa sig
frá, það þýðir það að maður getur ekki hitt fólk venjulega, maður getur ekki bara farið í bíó eða neitt af því. Það er bara allt of mikil hætta. Og það er mjög svekkjandi að horfa á heiminn, ákveða bara að láta eins og long COVID sé ekki til, eins og þetta sé ekki hætta sem til staðar. Vitandi það að hvaða er talsvert prósenta af fólki sem að fær long COVID jafnvel í dag. Það er svo að vita það að það er fólk ennþá að veikjast í dag og það er enginn að reyna að komast hjá því. Enginn sem vinnur í heilbrigðisgeiranum sem að reynir að passa upp á að þetta gerist ekki. Það er ekki lengur hægt að fara á spítala eða fara til læknis og án þess að vera útsettur fyrir COVID. Það er það að læknar skulu ekki nota grímur. Sko ég hugsa bara, ertu líka hættur að þvo þér hendur? Að vegna þess að þetta er samskonar fyrirbæri. Maður er bara beðinn að gera eitthvað lítið til þess að minnka hættu hjá sjúklingunum. En það virðist vera of mikið. Og auðvitað hefur maður miklar áhyggjur að sko COVID er náttúrulega ennþá að þróast og það er að koma genabreytingar og stökkbreytingar og á hverjum tíma sem þá getum við fengið aftur svona rosa bylgju eins og var með Omicron og í rauninni er það bara tímaspursmál. Þannig að það er aðeins erfitt að vera eins og áhorfandi í heiminum að fylgjast með og vita það að fólk er að veikjast oft varanlega og samt getur maður ekkert gert við því. I think I don't blame people for not understanding it when you hear about it. It isn't an illness that sounds like or looks like other illnesses. And if you're lucky, or if you live in a body where every illness you get on a regular basis, you get better, and it has an arc, you get sick, you are sick, you're no longer sick. For people who don't understand this, what I want to tell them, or what I do tell them when I get the chance to have this conversation, is that it's like waking up every day, and you always feel like you're about to get sick. You always feel like it's the first day of the flu or a bad cold. You never wake up feeling normal, and you have to live your whole day, every single day, in that feeling of, oh, I'm getting sick. I am sick. And so if you can imagine that, the first day of a bad virus or the first day of a bad cold, but every single day, and you put that with the idea that every single day you always have more money to spend, more bills than money in your account. You always have more things you have to do than you have energy in your bank. And so you spend all of this time deciding, can I do this? Can I do that? Can I? And so those two things together, if I had to talk to people who don't understand, it takes away all of your healthy feeling. You always feel unwell. You always feel not okay. And it never quite gets right. You never get back up. It's always borrowing from your future or resting. So maybe you can do something tomorrow you couldn't do today. And it's still, you still have beautiful life and you still have beautiful experiences, but it's not the same ever as it was before. So. Ég veit að þetta erfiður sjúkdómur fyrir fólk að skilja, að ég veit að ég lít út fyrir að vera heilbrigð. En málið er að núna er ég núna er bara adrenalín í gangi og ég get spjallað hérna
Og ég finn það að ég fer að missa orð núna, ég fer að þreytast talsvert, en ég svona kemst í gegnum þetta, en málið að ég búin að hvíla mig í marga daga til þess að vera tilbúin í þetta viðtal. Og ég á eftir að borga fyrir þetta. Ég á eftir að þurfa að liggja í rúminu þar sem eftir í dag og jafnvel á morgun. Og þetta það sem við lifum við, að það aldrei, það alltaf útreikningur á öllu. Það virkilega sniðugt að fara út að sækja póstinn í póstboxinu? Eða kannski ég bíð bara. Maður þarf að spá í hvert einasta sem maður gerir. Og jafnvel, allt þetta félagslega, ég þreytist við það að tala í síma. En þetta það erfitt, kannski sérstaklega fyrir lækna sem að eiga að vera að dæma ef við eigum að fara á örorku eða hvað sem það að ég veit að ég lít út fyrir að geta gert ýmislegt, en á sama tíma ég orðin algjör aumingi eftir að hafa gengið 200 metra. Það eitthvað sem það ekki alveg pláss fyrir okkur í þessum heimi.